Tynged yr Iaith, Cymdeithas yr Iaith, ac yn rhan o ymdrechion y Gymdeithas i sefydlu cyngrair o gymunedau Cymru ac i godi'r ymwybyddiaeth o bwysigrwydd cymunedau Cymraeg ac i bwyso dros gael cyngrair o gymunedau o'r fath yn gweithio gyda'i gilydd yn mwyn ceisio dwi'n bwysau mewn gwahanol ffyrdd i sicrhau bod y cymunedau yma yn byw gan mor bwysig ydyn nhw o safbwynt dyfodol y Gymraeg. Mae yna nifer o siaradwyr. Mae Enfys Hatcher yn mynd i ddechrau. Dwi'n siŵr bod rhywun o'ch chi'n nabod Enfys, cadeirydd Clwb Ffermwyr Ifanc, Llanwerog. Diolch yn fawr i chi. Wel, nos dda. Pan ges i'n ofyn i wneud y job o'n i'n cweit yn siŵr beth o'n i fod gweud. So be wedi penderfynu wneud yw diffinio beth yw cymuned i fi falle, gynta, a fi wedi bod yn wario meddyliau am beth yw pwysigrwydd cymuned a beth yw ei bwrpas e. Felly dyna beth dwi'n mynd i ddweud wrthoch chi beth sydd yn mynd trwy meddwl i, ta beth. Felly i ddechrau, diffiniad o gymuned yw, yn swyddogol, cymdeithas o bobl sy'n cyd-fyw mewn cymdogaeth. Sylwch taw dim cymdogaeth yn unig yw e, mae rhaid i ni fyw gyda'i gilydd mwyn bod mewn cymuned. Hynny yw, gallwch chi bod mewn cymdeithas heb fod yn byw yn yr un man â nhw. So beth sy'n gwneud ni gyd i fan yn arbennig yw'r ffaith bod ni'n byw gyda'i gilydd. Felly, unwaith eto, diffiniad swyddogol yw cymdeithas o bobl sy'n cyd-fyw mewn cymdogaeth. Dwi'n meddwl gallu'r dadle taw dyna yw un o prif bwrpas bywyd, bod mewn cymuned gyda'n gilydd. Meddyliwch nawr taw fi oedd yr unig un oedd yn byw ar y ddeiar hon. Bydde ddim pwynt i fi fod yma. Meddyliwch taw dim ond ni fan hyn fydde'n byw ym Mhlwyf Llanwenog, a bod ni'n byw ar wahân, a bod ni ddim yn cyd-fyw nac yn siarad yn gilydd, bod bydde ddim pwrpas i ni gyd i fyw ma'n unigol. Mae'n rhaid i ni fod gyda'n gilydd i gael pwrpas i'n bywydau ni gyd. A cymharwch hyn, cymharwch ni bobl gyda gwenyn. Mae gwenyn yn penderfynu cyd-fyw gyda'i gilydd mewn cymuned. Maen nhw'n helmeuol dy gilydd, maen nhw'n gofalu ar ôl ei gilydd ar henoed ar ifanc, a maen nhw'n dansod ei gilydd hyd yn oed, mwyn dangos ble mae'r bwyd yn cael ei gadw. Felly maen nhw'n cyfathrebu ei gilydd yn cyd-fyw mewn cymdogaeth, mewn cymuned fel chi a fi. Bydde un gwynnynnau fach a ben hunan yn werth dim i neb, a mae'r un yn wir amdano ni. A mae brain, credwch neu byd o'r un mor glyfar â ni, yn diogelu ei gilydd, enghraifft yn crynhoi gyda'i gilydd pan fydd cadno o gwmpas. Os da'n gwybod chi'n gwybod hwnna, ond mae'n ffaith. Ac mae gyda brain cwrt, hynny yw fel llys barn hyd yn oed. Os oes un bran wedi gwneud rhywbeth o'i le, mae'r brain eraill yn crynhoi gyda'i gilydd mwyn gwneud penderfyniad beth yle ddigwydd i'r bran honno. A os oeddi wedi pechu, maen nhw'n ymosod arni. Felly mae dyn nhw hyd yn oed gymuned fach ei hunain. Felly, dim ni sy'n bod yn od eisiau byw yn gilydd. Mae'n rhan, dwi'n meddwl, mae'n rhan o natur. Mae greddf bob anifel a bob person yn greddf ni eisiau byw gyda'n gilydd mewn rhywbeth o gymuned. A yn yr iseldirodd, does dim llawer o frain i gael na. A does dim un cymuned o frain, dim frain o gwbl. Mae llafur yn callonydd yn y lle, achos bod dim coed i gael na. So dim canolbwynt i'r cymunedau o frain, so dim frain yn byw na da'i gilydd. A mae hwn yn fawr yn ymlaen beth ar rhywun nesaf. Dwi yn meddwl taw un o'r pethau angenrheidiol mewn cymuned yw rhywle i gwrdd. Wrth gwrs, mae rhaid cael tai a chartrefi ni fyw ynddyn nhw, ond mae ysgol, neuadd, tafarn a capel, y pethau hyn i gyd yn help, yn rhoi canolbwynt i'r gymuned, yn dod â bobl at ei gilydd fel un wedi gwneud heno. Nawr, rwy'n un o'ch sy'n ynabod i, dwi wedi cael yng nghodi a magu mewn tu tafarn yng Ngorsgoch. A mae hwn yn ganolbwynt cymuned, yn leoliad cwrdd, crynhoi, le mae trigolion ein cymuned ni, cymuned Mhlwyf Llanwenog fan hyn, yn cwrdd i gymdeithasu, i gael sgwrs, i roi'r byd yn ei le, i fwynhau yng nghwmni ein cymdogion yn ein cymuned. A yn wir, fe ddywedodd Dick Jones wirionedd mawr, mae hon yn ffefryn dy fi. Mae cwrw gwell neu gilydd, nad oes cwrw gwael, ond man lle bod nghyfeillion mae'r cwrw gorau i gael. Hynny yw, dim y ffaith bod ni mewn tafarn sydd yn gwneud y lle'n hwylus ac yn ddymunol mwyn help, ond yn hytrach y ffaith yw bod ni fyny yng nghanol ein ffrindiau ni a'n cyfeillion ni mewn cymuned. Dwi'n meddwl fod dynion yn fodau cymdeithasol yn bobl sydd eisiau bod yn rhan o rhywbeth yn fwy na jyst nhw hunain. Ac mae hyn yn hen arferiad,
dyw e ddim yn rhywbeth sy'n digwydd yn ddiweddar. Mae Waldo Williams o Boes y Ciliau yn gofnod yn cymunedau amrywiol ni. A wedd Waldo yn frogarwr, fel fi, dwi'n licio meddwl, yn caru ei fro a'i gymuned ac yn poeni am ei dyfodol hi, a dyna pam mynd i ma heddi i drafod y dyfodol. Dwi'n meddwl bod popeth mewn cymuned fel jigsaw. Efallai bod na ddarn yn mynd ar goll am bellwaith, a falle bod y boedros nesaf ffili ffito mewn ei gilydd weithiau, ond fel cymuned, i ni wastad yn dod i ben a dygymod a goroesi o'r cymuned dda at y beth, a sorto'r problemas gyda'n gilydd. Mewn cymuned, dylai fod pawb yn cydweithio ac yn cydfyw. Fel mae'r dywediad Saesneg yn dweud, no man is an island. Os dyn yn ynys, mae'n crebachu ac yn y diwedd yn gwywo. A rydyn ni fel bobl yn bwydo oddi ar gefnogaeth ac anogaeth yn gilydd mewn cymuned. Nawr, rwy'n lwcus. Wy wedi byw mewn cymuned arall heblaw am y gymuned hon ym Mhlwyf Llanwenog. Treiliais i 2 flynedd yn byw yn neuadd Pantycelyn yn Aberystwyth, yn cydfyw gyda chydfyfyrwyr Cymraeg mewn cymuned gwahanol. Nawr, mae'r 2 gymuned yn hollol wahanol, ond mae yna elfennau a nodweddion sydd yn gyffredin yn y 2, dwi'n meddwl. Yn un peth, cyfeillgarwch, ac ochr cymdeithasol o gymuned, mwynhau a chael sport yng nghwmni'n gilydd. Yn ail, cydweithio. Mae rhaid cael cydweithio a helpu'n gilydd gan obeithio derbyn cymwynas fach nôl gan rhywun, falle rhyw ddyrnod. Ond tebygolrwydd arall rhwng y 2 fyd yw y gallu i oresgyn problemau. A dwi'n cofio yn yng nghyfnod un Pantycelyn, y broblem fawr ar y pryd oedd myfyrwyr di-Gymraeg yn symud mewn i'r neuadd. A oedd hyn yn anghyffredin yn Pantycelyn, ond fel bod cymuned dda, fe ddython ni dros y dilema yna a dygymod ar sefyllfa. Ond un peth i chi feddwl amdano fe, a sa'n gwybod yr ateb i'r broblem hyn yn hunan, a di iaith a chefndir yn effeithio ar gymdeithas. Hynny yw, a os rhaid o fewn cymuned fod yn gallu siarad yr un iaith ac yn dod o'r un cefndir. Dyma un enghraifft i chi sydd wedi gwneud i fi feddwl eleni. Fel cadeirydd CFI Llanwenog, wy'n cynnal y cyfarfodydd yn uniaith drwy'r Gymraeg. Mae hyn yn hwylus, yn gysurus ac yn naturiol. Petai rhywun di-Gymraeg yn ymuno'r clwb, a fyddai newid i'r Saesneg yn newid y gymuned ac awyrgylch y cyfarfodydd a'r penderfyniadau. A fyddai aelodau mor barod i drafod yn rhydd ac yn ddiffws yn y cyfarfodydd. Byddai newid i'r Saesneg yn deg ar yr aelodau Cymraeg, ond, a byddai peidio newid i'r Saesneg yn deg ar yr aelod newydd. Mae iaith a chefndir yn elfen bwysig o gymuned, ond pa mor bwysig yw'r cwestiwn, a sa'n siŵr beth yw'r ateb. Falle lle fi drafod yn ysmlaen. Ond fel person ifanc mewn cymuned, sydd â chanran fawr o'i thrigolion dros i 40au. Mae'n neud i fi feddwl pam i fi ma, a beth sydd yn neud i fi aros ma. Wel, mae'r ateb yn syml ac yn glir i fi, sef gwreiddiau, teulu, gwaith a chymuned. Ond dwi'n eithriad. Mae gwaith a tai fforddiadwy ac ati yn broblem oesol i bobl ifanc yng nghefn gwlad, ni gyd yn gwybod hyn. A gallen ni enwi sawl un llwyth ohonyn nhw sydd wedi gorfod symud o'n cymuned ni. Ond wedi dweud hyn, dwi yn meddwl erbyn hyn bod yr oes yn newid a bod yr arferiad yn newid. Ar hyn o bryd, mae canran uchel iawn digwydd bod o raddedigion CFI Llanwenog yn ôl yn byw ym Mhlwyf Llanwenog ar ôl bod bant yn y brifysgol. Felly dwi'n meddwl bod ni'n dechrau torri'n rhydd o'r patrwm hyn ffasiwn hyn. Ac o'r diwedd, mae pethau'n dechrau datganoli o Gaerdydd nôl i'r ardaloedd. Mae mwy o waith erbyn hyn yn enghraifft Aberaeron ac Aberystwyth, a mae technoleg fyd yn lot fawr o helpu bobl ifanc. Ond, dwi'n meddwl bod rhaid i ni nawr edrych ar ôl yr ifanc, oherwydd mwyn gwneud cymunedau gwirioneddol lwyddiannus, dwi'n meddwl, a bywiog, mae'n rhaid cael ystod eang o oedran, o'r plant lan i'r henoed, mae'n rhaid cael pob oedran o fewn cymuned lwyddiannus. A dwi'n meddwl bod angen un annog, os nad falle gorfodi cwmnioedd i gyflogi gweithwyr dwyieithog mwyn sicrhau lle i weithio lleol. A 2, sicrhau tai yn bobl ifanc ni, drwy flaenoriaethu bobl ifanc lleol, fel sydd a dweud y gwir wedi digwydd yn ddiweddar ac yn digwydd. Ond cyn benni, nôl at y ffermwyr ifanc, mae'n fudiad byw a phwysig iawn yn ein cymunedau ni, ac mewn nifer fawr o gymunedau ar draws Ceredigion a Chymru gyfan. Ac yn wir,
fe ddwedodd Dafydd Iwan ei hun yn ddiweddar yn golwg. Nid Cymdeithas yr Iaith sy'n cadw'r iaith yn fyw yn ein cymunedau ni erbyn hyn, ond mudiad y CYFIF. A dwi'n siŵr y bydde nifer fawr ohonoch chi heno cytuno a fi fan hyn ar y gosodiad nath Dafydd Iwan. Felly mae'n rhaid i ni i ddiogelu'r mudiad ac i gefnogi'r mudiad. Felly i gloi, dwi yn cefnogi'r cynllun hyn ac yn cytuno bod angen i ni, fel ymwerin bobl a trigolion y cymunedau yma o falu ar ôl ein hunain. Mae'n bwysig y bod ni'n dysgu wrth gymunedau eraill hefyd, yn gefn ein gilydd, ac yn cydweithio mwyn cadw ysbryd cymunedau cefn gwlad yn fyw. Rhaid cofio bod grym cymuned yn dod oddi isod oddi wrth i ni, nid o uchod. Rhaid i ni y trigolion wneud y pethau pwysig ein hunain. Dim disgwyl i neb arall neu nhw drosto ni neu gweithio ni beth i wneud. Mae'n bwysig bod ni yn stico ein gilydd. Mae angen i ni nawr caru ein bro ni, ein cymuned ni, ac yn wir, dwi'n credu weithiau bod bro garwch yn bwysicach na chenedl garwch. Ond mae'r ddoi gysylltiedig wrth gwrs. Felly, i gloi, mae cymuned yn hanfodol bwysig i hapusrwydd bob un o'n onys yma. Felly, dwi yn cefnogi yr syniad o greu cyngrair cymunedau i Gymru ac yn diolch yn fawr i Gymdeithas yr Iaith am ddechrau'r trefniadau a diolch am wrando. Diolch.